minto mwanyagetinge naende nabariganiri ase amaya rero ase Enogo TV. Enogo TV igo tokorigereria omogusii tokorigeria mwanyagetinge togotebania toinyurania twasemania igoro ya omogusii igoro ya ching'encho chia omogusii igoro ya chingako ase toruete chinyigekero chia omogusii na oboroso bwaye naende noo tokobwatera agwo minto mwanyagetinge naende twatebania igoro ya emegiro ya omogusii na ebinto biare gokorekana gusii chitang'uche na echimuma kende gionsi oratake komanya nabo ogotoboria na intwe tokoboreria ekiagera igo togokwana na abagaka batosemi twanya gosemania obwate semi asemi omwabo. Minto mwanyagetinge twarakunneire atari make twakunneire igoro ya enyomo twakunneire igoro ya okoiboru twakunneire igoro ya amairi twakunneire igoro ya ebi biachire gosarania obogima bwaito buna egesaku naende ntogenderete naende nkoinyurania tore ng'ai bono twarwete buna bono rero igo ntagete bamboririe abwo sikona nakwaneire abagirango nakwaneire abagetutu nakwaneire abanchari inki ntari gokwanera na aba bande batigarete rero bono tiga torigererie omobasi rero tiga torigererie omobasi tiga toinyuranie na omobasi ng'ai arwete nyomba ki chitari konywomerana ng'ai amenyete igo ekero tokonya koinyurania iga nabo oranyore nainche timanyeti kere egento igo ababasi more sikagu nabo mogontebia ase ndaeterie tiga ngo ndabainyurie na chinyomba chia ababasi nchirichi naende ng'ai bamenyete naende naki omobasi anchete naende naki agotiana erore koba omobasi yaani eigwe buya koba ekiore ekiagere oywo nere aye eigwe buya koba omonyaribari eigwe buya koba omogetutu eigwe buya koba omogirango eigwe buya koba omonchari eigwe buya koba omomachogo oywo nere aye minto mwanyagetinge ababasi ase mwabeta ninwe enyomba enene gusii yaani omokungu omogusii buna areri erieta riaye ria getinge iga abwate abamura babere mouru mogechoncho mbonare nere mobuchari bwa omogusii naende nabwo abanene aba bande igo bakobaru nyuma onero renge mobuchegu na abamura abwo nabwo abanene bono mouru na mogichoncho mouru nario erieta original ria ababasi erieta omobasi irichete ng'ora ekero akonya goswanana chindugu chiaye chinde na gotumia egekuba koira etugo yabo ekero bakare bwango banyeaka korwa mogongo nyenya buna ebwenete bakabakwa ababasi. Omobasi ise iga amanyire koba ehunter bwanchete gotara iga abwate history na ekero bare gotwara na oswete omwabo ebaumerete enchage oswete agaita enchare gakanyeria lakini ase eng'encho mouru banchete oboremi ere tachieti korinchaga eria agakana takonyeria ekiagera yabwekaine ebunda na ebunda omobasi yanchete ebunda ekiara nere are gotumia mogondo korema nere are gotumia kobogoria ebinto biaye korwa ase gochia asande naende amenyete nero bono ere tachieti korinyama eria naki omobasi agotianera na monto orire enchage inche mobasi tinkori enchage monto orire enchage tacha minto kakunama egesaku anyumache ngesaku agosiria igo omobasi etotemi yaye na enchage
minto mwanyagetinge aba basi asibabita etotem yabo nenchage naende enchage erieta rinde kegusige korkuri rigwari aba basi nabo baichire region ya Lake Victoria, yani Nyanza engima nabo bwate chiward chinyinge igochire 8 ango nteme gochinyora chiward chire 8 ntobwate ward ya Nyacheki aba basi baro ntobwate ward ya Masige East number 2 ntobwate ward ya Masige West number 3 ntobwate Basi Central number 4 abnaba basi ntobwate Bugetaurio Basi Bugetaurio number 5 ntobwate Basi Boitangare ntobwate Sameta Mukwerero na tugatwara basi chache 8 of them igo nabo bari abange ono muntu monge mono ande nasinge njunsa chinda aringe mumuro monene bw'omugusi minto mwanyagetinge aba basi bari chinyomba chinene isato chinyomba echi chinene isato mbasi Bugetaurio omubasi Boitangare n'omubasi Omumasigie omubasi Mugetaurio omubasi Moitangare n'omubasi Omumasigie echi na chinyomba chinene isato chigotoka enseye yabo basi engima koru Itumbe iga paka ogende paka Riang'e na Kiango ogende Nyamache paka Mutuntu imaguo abo naba basi nechinyomba echiabo nechinyinge kotiga torarigereria ngo chinyomba chinta bari batari kunywomerana ase Abagetaurio tochakira Abagetaurio nechinyomba chioro erinde batari kunywomerana ose bataganeri banywomane aende ntegerere onye komanyete nuro ase bari mutabweneti kunywomerana naende mwanyomanire manya nechi tang'uche mokoretera egesaku kia omobasi naende echi nechi tang'uche mokoretera mwanyagetinge ekiagera gochibosio ebigochi biaba igo bigochi biaba ebibe omogusi narendete sana enywomo naende nabegete chimbebe chiaye chinyomba mbarabi batabwenereti kunywomerana aba basi nabo batang'aine koira abana isiko buna bono gochia ng'umbu USA naende nabo batang'aine ase ebinto ebinge in leadership nonya n'abapasta bakoro na Pastor Maturi igarenge omobasi igo mbatang'anete koira abanto siko ari siko noo boirwe enyomo asande naende bochiete bwachaka gosarekera ase eng'encho ya chinyomba echi igo chinyomba chitabweneti konywomana ase Abagetaurio nyomba entang'ani ase Abagetaurio Omokinami Nyamutachi bagwetachera aba no bagotoka ase Abagetaurio naende bamenyete ari Nyagiki Itumbe na Sameta agwo manyana ekero tobweneti konywoma Bugetaurio onye koro Omokinami nyomba yende na abandonya no bara bamenyete ari Nyabisase abandonya na Abagetaurio igo kioro mondonya tobweneti konywoma Bugetaurio minto abandonya no bari rogora ari Nyamache naende mbare Sameta ansari mwimanyete ase more tebani na abana baino ase babwenete goiki chimbebe buna Bugetaurio yaya ekero goetani chimbebe echio igo bono nkoreta ore chitang'uche ase egesaku ao bono abandi na Abanyansiaga
abagetaulio na barabu bagotoka ari basi bogetaulio abanyansiaga aba gotoka bari Kionduso, gotoka bari Munyanja, gotoka bari Nyaronge, gotoka bari Liontweka. In fact, Liontweka is the original home yomurai oito His Excellency Arati. Naende nindo jena lige nandira ribwenete gosikuri koroku lige na riabi yake. Lige na riabi yekeza an heritage site. Oyo manyete history ye lige na riabi yake. Ninkwari ke ocho orato tebi ekiara erineri entubwenete kugitera. Erinde abana baitu baje kunya gotebiwa heritage yaye asomo basi. Abantu bamenyete arige na riabu yake. Timati gose mwanya kumanya na rige neri nege ntekenene sana asomo gusi in form of heritage sites. Korwago bagenda guchiaria tukia mwana bari kore I think nekenyoru kiako kanamune tukio mwana bakaruka sayu tukia mwana Asenogo TV nkonya kubasomito na mugusita ari kuruka gento rieta busa iga ari kuruka gento rieta na ende riatwara history riatwara ubumanyigete gochime ubwenete kunya goitona umanye minto mwanya gitinge abande bare enyomba ya bugetaulio n'abanyamesichi abamesichi na barabu mbabwenete kunyoma ime ya bugetaulio kya n'abagetaulio abamesichi mbaro bamanyekanete bunabono umugambi uri umutangani asabagambi bari bachagete uri kurukunjore bari bagambete ngaki yabanyamwamu nabo ko una ryanjore ryanyamwamu abagambi bari mbamanyire naende I think no mubungo mutangani tima itosena mutangani soni okarenga uri kurukwa Rosana Nyananga no mubasi yoringe among the first ababunge MPs korwambere nse yeito abarai nonya Bishop Mugendi no igare mo mesichi parete tubura bugusi nimbata yande onto bwata abameuru aba no bagotoka ase nyombe ya bwetauri ntubwata abaigesa no bagotoka gago naenda abantu mbara barenga bangiti sana baringi bari tokora tena abakururi nkorengera batari gutaka muntu amanyase bakayinekite but they were the best makers no bari koros chinkara chingi ya mono chiamanyekanite gusiye ngima ngonye gotete chinkara chingi ya genda igari noma yendena bari kuruku igo bari kurukwa abanyankama nabwo abarosi chinkara igiata bubasi bamanyekanite no mugaka Bruno ekera ari gotera nabaterete korengererie ande nabo bari gutumie bunda mono go transport chinkara echi pake bunda so bawe ari kuruku baby abanyankama naende mbamanyire ko babangiti sana mongita nobu maene togokwanerekia Senogo TV itokunyuranie kegusi itokunyuranie bomenyo bwitu na tu amenyete na abande abanyankama barenga abangiti abakururi nkorenjera lakini bari koros chinkara the best gusiga yokwari ko abagaka nabangine bataite kuri chinkara omoko genda igari Bruna mwaka Bruna aterete gente kibuya sana oyotena bamaya mungina nalizeita mumura nalizeita gatebi wanyoma gakana tingo nyoma tigatata nyome nganere buhariri bamaya Bruna timadio sino munyanka murengi kyana aterete bunda buya sana sobo igare asebunde koroku pepi asebunge koroku sweetie mwara aligia matera yuga kimwara ategere kyara nabwate ngencho aso menyumetu bunababasi nababasi nabwa batangani no nyambo songeye
chinyomba chinyinge chiro buna Silver, buna Kisi Hotel, buna Capital, nabu bachagete igomba letete exposure aso mugusi nimba nkonyora nko batebinde amarieta y'abanyene chinyomba echi bono abaigesa nabu twakorera na omoigesa amanyete omanyire mono Chris Obure no moigesa omugetauri abagetauri mbara abakorukwa abagetauri abagichoncho abaro ase nyuomo barabu mbabwate ibebe asa abagetauri barabu nabo kware ko nyuomo gose nabo bari ko nyuoma andonse abu nabo bamanyekanete abagichoncho abagetauri abagichoncho enyuomo yabo yarenge andonse igo mintu mwanyegetinge emanya nenyumba kwamanya naso ko nyuoma abagichoncho barabu nabanyuoma bugetauri ande mbari kuburiwa ekiara omugichoncho yakakana aruete siku mbatotebi barabu abanyene inki barabu bari gwancheru banyomera kirasi naende bagutoka nyagancha paka nwango chimontontari eso mugambia menyete abantu bande aba basi nyombende nabaitangare twarura bagetauri abaitangare ntwabwate omoitangare ine nyomba yemo egotoka angari boitangare school ntubwate omoitangare omosansa agotoka kusiengima lakini mono bari nyacheki omoitangare omosansa naenda I think omoitangare omosansa nabwa banene ase chinyomba chiabo itangare ntubwate omoitangare omokimweri ari suguta ari ntubwate omoitangare omosingi agotoka nyamache igekero gotara nyamache eri bari nabasingi baro abaitangare abasingi ene nyomba yende yomubasi ntubwate abaitangare abanyang'ande bagotoka bogichoncho gikoenda bogichoncho nokonyora abaitangare abanyang'ande twama gotwara omoitangare omogetunye ntubwate omoitangare omomasigi ntubwate omoitangare omoitangare omonya nero natebire omogetunye omoitangare omogetunye timaeti ase bamenyete buyaigo eyu nenyomba yabaitangare chinyomba echio mosansa mokimweri monyang'ande nomosingi nomogetunye aya enyomba yende masige ntobwate masige east na masige west mumanyete anto bamasige bakorau nabasani bane sana aba ba MCA baro bagaka na mutume naende nimbanjete kiara mbanjete kegusi naende mbatagete koigeke kegusi sana muise kuinyora ndoche na bwanga batanga ni gusia kora igekera abana abaisia gusembaba bantu ninyorete bagoturangeria togosemia abana emiaka emechanana kwete 10 paka ange na 16 tukabaerera buna ng'aki babwenerete komenya buna abasacha bagusi ande nkorengeri kine kiare kira kine nchirengi ya sana ninapongeza hiyo ikiara ntutegete kumanya chingenjo ne chinyigekero chito naende obo maene bwo komenya omwana omwisia hapo bado ninapongeza abarayaba asoko leti gentiki kere enyigekero nengako yomomenyi omogusi erinda abana mbago kina efwa nebintu byabeire sikoga ase obomenyi bwitu nebinge mbabwenete kwemanya buna ng'aki
igesaku kiabo kere naende nakio omosacha arenge igo mbuya mono bagaka na motume agwa ase ogochaki kwarukia abana annually naende motiga naende onye konyarekana gusie engima tiga babwatie amang'ana ayu erinde omoyego oyo na echinyangi chiaba muraba nabo togochikorera masige chionsi masige ebe na noe point ekiara ababasi nabo batang'aine korwa kare ase exposure and issues chiabagusi rengereria nge egento ekinu na ababasi abamasige ntobwate chinyomba chiabo omomasige omogesaka omomasige omogesaka nabwate a very interesting story iga agoteba nanje omomasige omogesaka batarema inyaineke basemereti batarema omomasige omogesaka tanchete korema iga asemereti bong'ina biara ase ng'ina aruete echianko chiabe omame nabo bare komorageri ega bagoteba abagesaka batarema nyaineke basemeretie nyaineke nase ng'ina aruete wa arikabeo abande nomomasige omokerende buno omogaka Steve Manoti igo bagotoka ari kionyo emenwa agu nabo bagotoka ntobwate abamagacho buno omorai Janet Ong'era oli nomomagacho oyu nomomasige omomagacho ntobwate abagetorora abagetorora igo bagotoka ari gionseri bonandoche ntobwate abagesobwa naende ntobwate abakinama buna omogaka Okenya buna omogaka Morris aba abamasige abakinama ntobwate abametobo nabarabwa buna abamasige igo chinyomba echio echinatoire ase abamasige nchibweneti konywomerana ekiara aba nabanto abamo ekero bagochi banyomerana ibagosaria egesako ntobwate abamoku bagotoka riakuyuyu ntobwate abamonioni na abamwabo omwaka na nyamweya mumanyete abamonioni marieta agotoka bobasi bono echi nachi chinyomba chiababasi chinene isato abagetaurio abamasige boitang'are twonsi pi twakuneire ake ase koigunta abeka buya nabo okondigia ongorore abanto batoraire korwa bobasi na abange sons and daughters of bobasi na abange ntobwate abantu buna Pastor Maturi nomobasi orenge ntobwate abantu na Morris orenge entrepreneur enkong'u sana ntobwate omogaka osimegete 10,000 COVID trees orekoro ku David Ogega naende moiso konyora buya noana ogotera nkori gwaterete na mogate ebiti mogotu mogate ebiti mogotu mogate ebiti mogate ebiti omokungwa kaimo kiomoro mogate ebiti omokungwa kaimo kiomoro akaimo kiomoro akagenda koiyera emeri kaimo kiomoro akagenda koiyera emeri mogate ebiti mogotu mogate ebiti mogate ebiti mogotu mogate ebiti ori oterire mogate ebiti. That was the first person gusie ngima gosimeka emete 10,000 coffee trees. There are many histories. We have a lot of rich heritage as omobasi korugusi. Capital Hotel near Kenya. That is investment. Among the first hotels gusi. Omogaka Morris iga asimegete echa enyingi about 200 acres.
burabuti igo moroche n'ababasi nabo bamenye bagerete gusieka manyekana naende onya abantu bari ensengima ekero kono mogusi narande tense South Africa, Australia, New Jersey, Minnesota, Texas, USA oikomo basi atoko ntobwate Henry Nyabuto. Henry Nyabuto is the first mukisi kogende a university ya Nairobi. Get that. Umugusi umutangani koso university ya Nairobi no mubasi olenge. Olikoro kwa Henry Nyabuto. Timenti ose moyale Montebi. Na abande. Tingwe okukwanira tata mokole koro kwa Advocate Maritonda ba Nairobi Clerk to Kisii County Council. Those are the sons of Bobasi. His Excellency Arati, who is now in governorship ye county. Those are leaders Kurbobasi. Igaba basi mba tanga ino mugusi na ende nabu enyombe ntanga ni asimu mugusi. Moka mugusi mobuchaibu mbunariri. Nyina Mouru. Mouru noge choncho. Mwabo. Minto mwanya gitinge. Tinkora kuniragu ndatigiragu asirera asomubasi na entoko chakonyana na fotoko n'abanyari bari osweta toigwe igo inyona mubasi agutiane enchage. That is the totem enchage inche monto enchage monto rire enchage tacha minta kuna megesa kuko anyu mache ngesa kwago siria oyino mubasi buyamona soko ntegera koruase Enogo TV tokonya gosemania na koinyorania na gotebani intuningo nche no mwalimu Obino Nyambane.